بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дилим росдал жамагӀат, Аллагьас нилъер мавлид къабул гьабиги, Аллагьас цӀунаги балагьасан, къосиналдасан, мекъи ккеялдасан. Гьаниб суалал кьуна АхӀмад Расулица. Цо дагьаб цо неприятный суалги буго, амма дица сразуго цо хӀусну-зан гьабуна, лъикӀаб пикру гьабуна. Гьаб суал цӀехарав чиясул гьадинаб пикру бугила кколаро дида. ЖамагӀаталда переживатьги гьавун, нагагь цониги чиясул гьадинаб пикру бачӀани, заранее цо профилактика хӀисабалда жаваб жамагӀаталъул букӀине бокьун буго абун цӀехараб жо лъугьула дица. Имам Шамилида щай ворцунев муфти? Нельзя это сравнивать. Жаваб кьолеб буго гьасул мурадги тӀубазе, гьедин лъикӀаб заннуги гьабун. МуртазагӀали ГӀуради абун кӀудияв гӀалимчи вукӀана нилъер. Гьев гӀалимчияс жиндир «Мургъим» абураб тӀехьалда цинги баян гьабун, мухӀкан гьабун хъвалеб буго, шаргӀалда нилъеда лъалаха имамул агӀзам, кӀудияв имам, халифат, кӀудияв имам цо вукӀин кколелъ. Гьас гьаниб доказать гьабулеб буго, цинги кӀиго имамул агӀзам вегьизе бегьизабулеб бакӀ шаргӀалда рекъон. Мисалалъеги бачулеб буго гьас, доб Амиядал цинги гъоз халифат рагьи, Андалус, жакъасеб Испания квердаги босун, гьелда цадахъ гьебго заманалъ ХӀижаз ракьалда гӀаббасидал рукӀараб заманалъ дозул халифатги, дозул имамги вукӀараб заманалъ, цинги гьеб кӀиго имам кӀудияв, кӀиго халифат шаргӀалда бегьизаби мисал бачулев гьас. Щай бегьизабураб доб? Щай гуронани гъозул гьоркьоблъиги гьечӀого букӀун, цо-цо важный масъалаби нахъе рахъизе ккун, цинги зарал цӀикӀкӀула букӀун умматалъе, гьединаб гӀузруялдалъун бегьизабун буго. Гьанже гьав имам Шамилил заманаялъ ол ГӀусманский халифат Турциялдехун добехунги связь гьечӀого букӀун, гьебмехалъ гьанивги нилъер имам, имам Шамил, имамул агӀзам абун хӀукму гьабун рикӀкӀана гъодин. РичӀчӀана гури. Гьеб цо буго. КӀиабилеб, гьанже гьасул суалалъе жаваб гьадинаб буго. ГьоцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммад вуго мужтагьиду заман абулев чи, жиндир заманаялъул мужтагьид. СагӀид Апандияс, къуддиса сирругьу, чанго нухалъ абун буго, цинги тӀарикъат гьесда гӀадин бичӀчӀарав гӀалимчи жинда лъаларил. Загьираб рахъалъ заманалъул мужтагьид абулев, батӀинаб гӀилмуялъул, цинги хӀатта гьедин макъамалде вахарав, тӀарикъат жинда гӀадин бичӀчӀарав чи жинда лъаларин абулев чи вуго ГьоцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммад, къуддиса сирругьу. Гьагъас абулеб буго, дов лъабго имамасда хадув капитализмаги бугеб заманаялъ цо-цо чагӀи имамила абун жодода гьеб цӀарги присвоить гьабун, жиндирго мурадазе гӀоло гьеб имам абураб цӀар, дов ГъазимухӀаммад, ХӀамзат имам абун битлъанхъана гъоб имамасул статусги, гъоб нилъеца абураб цинги хӀатта имам Шамилиги лъабавго имамасул хӀукму гьабизе полный ихтияр букӀана. ХӀатта чиясе наказание гьабизе, хӀалал-хӀарамалъул кинабго хӀукму гьабизе ихтияр букӀана гъози. Гьагъаб статус жодода рекӀинеги гьабун, мурадазе гӀоло рагъаризе байбихьараб мех цо-цо гӀалимзаби. Цинги гьеб имам абураб цӀар муфти абураб цӀаралде хисизе хӀажатлъи кканила абулеб буго ГьоцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммадица. БичӀчӀулеб буги? Гьебмехалъ хисараб жо бугил гьеб. Гьанже муфти абун цӀарги хисун, гьанже ГьоцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммадица абулеб буго, дов имамазул букӀараб статус бугила жакъасев муфтиясул. Кьуни жаваб. Гьелда тӀадеги абила, щай сравнивать гьавулев вугев? Щайгурелъул Дагъистаналъул историялда тӀарикъаталъулги, цинги имаматалъулги бетӀер гӀемерал рукӀинчӀо. Дида лъалев лъабго чи вукӀанаха. Нужеда лъалел ратани гьелги бице, имам Шамил вукӀана Накъшбанди тӀарикъаталъул устар, имамги. Сайпула Къади вукӀана тӀарикъаталъул муршид, Северный Кавказалъул муфти. Жакъа АхӀмад Афандиги вуго кӀиябго тӀарикъаталъул устарги, гьевго муфтиги. Муфтиясул статус, довго имамасул статус цо бугин абулев ГьоцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммадги вуго. ДагӀба гьесде гьабе. Хадубги, диналъул вацал, цеве муфтияталда хӀалтӀуда вукӀарав чияс абунил, муфтиятгун рукӀине тӀадабищил бугеб? Суал буго абги. Нилъеца тарихалде раккаращинаб мехалъ, имамасда цадахъ 21 соналъ бетӀералса ахаде щвезегӀан ругънацаги велъун, щибаб къойил хвезе къватӀивеги вахъун, 21-абилеб соналъ меседалъе гӀоло имам вичарас гьалго рагӀаби абулел рукӀана. Имамгунищил вукӀин кколев? БичӀчӀулевги? Гьелдаса вывод нужецаго гьабе. Кьуни жаваб. Хадуб. Жакъа нилъеда бихьула ахирисеб сон буго, мониторить, аналитика гьабураб мехалъ, дида халлъичӀоха, цинги анил гӀалимзаби руго, гьазда халлъун батани, гьаз абе, дигоги интерес буго. Дица кигӀан пробивать гьабун балагьаниги, дида батичӀо 1400 сон историялда жанив цониги имам гьаб ахирисеб соналъ нилъер муфтиясда тӀадегӀан батӀи-батӀиял анцӀ-анцӀ бицун хӀал кӀоларел чӀахӀи-чӀахӀиял бугьтанал лъурав цониги имам дида ватичӀо. РукӀана, чӀварал имамзабиги рукӀана. АхӀмад вухичӀищха махлукъияб бугин абе Къуръан абун, гьединалги рукӀана, гӀакъуба кьурал рукӀана, бугьтанал лъурал рукӀана. Амма анцӀ-анцӀ батӀи-батӀиял бугьтанал тӀаде лъурал дида ратичӀо. Ратанани бице. Устарзаби чӀвараб бугьтанги лъуна, гӀалимзаби чӀварабги лъуна, цинги подвластный абунги лъуна, лъезе жоги течӀо. Дица абула цинги, 25 соналъ муфтилъунги вукӀун, Дагъистаналъе щиб решение гьабун муфтияс зарал гьабура? Бицеха. Щиб решениялдалъун муфтиясул дагестанский народ пострадал? Цо жо бице. ГӀакълу бугев чиясда бихьулагури, гьабураб лъикӀлъиялъул дагӀваталъул бициниго бицинаро. Гьанже, диналъул вацал, нилъеда лъазе ккола гъов гьаб муфтилъун кин вачӀарав? Гъоб бакӀги бахъунищ гъов вачӀарав? Вохуца холагуйищ гъов вачӀарав? Киназего бихьанагури гъол выборал 98-й годалъ рукӀарал. РихьичӀи? 100 нухалъ жакъа хвезе бокьилаан муфтилъун вукӀинегӀан абунагури гъос. ГӀодулаго. Бихьангури нужеда гъоб. 100 нухалъ хвезе бокьилаанин. Даргабазул жакъа къоялъги бищун авторитетнилъун рикӀкӀунев чи вуго Мирза-ХӀажи. Гъодин хвана гъов, Аллагь гурхӀаги, МухӀаммад ГӀали. Гъов кӀиясго кӀалалъ абулев, нижер рахъалъа нижедаги бачин кӀоларил гьеб жо. Гьеб муфтилъи нижеда бачине кӀоларил, гьеб сиясат рекъезабизе кколеб, гӀемераб бакӀалда давление хӀехьезе кколеб, цо сабур гьабизе кколеб бакӀ бугил гьеб, гьеб жо бажаруларила. Арсан ГӀалица абуна, лъарагӀазул рахъалъаги гьечӀила, гъова лакав вукӀана представитель, дозги абуна. Гьанже гӀодулаго муфтияс абулеб буго, Мирзацаги кӀолареб, МухӀаммад ГӀалицаги кӀолареб, Арсан ГӀалицаги бачине кӀолареб гьир тӀад лъурав чи кколев вугил жакъа жив. Абунагури, рагӀи хисизабураби? Гьанже гъоба букӀана бахӀс, дагӀбацин букӀана гъоба. Нужеда бихьичӀев чи балагье, 2 сагӀат гӀаниса мехалъ унеб буго гъоб. Гьеб буго дополнительный доказательство прозрачный, бацӀцӀадаб, справедливый выборал гъо рукӀиналъе. Гьеб жо буго доказательство. Гъоба Мирзаца цӀехолеб буго гьас гӀалимзабазейищил дандбазе бугеб, Жинцагойищила гьас хӀукму гьабизе бугеб, щибила букӀине бугеб? Гьадин, ахиркъадги кинацаго кверал рорхула, кӀиго квер борхаралцинги рукӀана. Гъоба модераторас абулеб рагӀулеб буго гъоба: «Ни одного голоса против Ахмада». Вищана чи. Жакъа нужеца дид тӀад гьаб гьир лъунил, дида данде метер хӀалтӀулел ругонани, нужеца кьелин жаваб абичӀи муфтияс, 98-й годалъ абуна. Гъора кверал рорхулел рукӀаразда жанисаги данде хӀалтӀулел чагӀи ккана гури жакъа. КкечӀари? Гьеб лъалеб букӀарас гӀадин бицана гъос гъоба. Гьанже шаргӀалда рекъон имам вищулаго руго шартӀал. Цинги Нигьаятул МухӀтажалдаги, цоги фикъиял тӀахьазаги гӀемер рехсон руго, гъозул цо один из важных, цо ункъо качество бицин дица. Вищулев имамасул гӀакълу букӀин кколила абулев тӀахьазда, гӀакълу бугев вищейил. Жакъа муфтиясул гӀакълуялда щакдарулев чи щив вугев? Хасго муридзабазе буго хитӀаб. Муридзабиле ругел чагӀи, СагӀид-апандиясул рагӀи гӀоло гури нужее. СагӀид-апандияс ан буго, дуниялалда тӀад цӀаларал щинал чагӀазул гӀакълу дандеги бакӀарун цо рахъаллъунани, цебе рахъалда АхӀмадил гӀакълулъунани, АхӀмадил гӀакълу бакӀлъулила абулев вуго СагӀид-апандияс. Гьеб гьес гьедин абураб жиндир гӀундуза рагӀанил абун чӀагояв устарас жакъа абулев вуго Мала МухӀаммад-афандияс. Жинда рагӀанил гъоб СагӀид-афандияс бицунеб. Муридзаби ратани божизе ккола гури нилъ. Бугищ гӀакълу? Буго. КӀиабилеб качество щиб имам вищулев чиясе бугеб? ГӀилму букӀин кколила абулев вуго. 70-абилеб соналдаса нахъе тадрисалда, гӀилму цӀалиялда жаниса къватӀив вахъичӀо муфти. Пикру гьабе гьеб жоялъул. 44, 47 сонищ кколеб бугеб? 47 лет человек в книгах. Жакъаги анкьго-анкьго кӀудияв гӀалимчиги вачӀун, неделю ункъго къоялъ лъалъа сагӀаталъ гӀилму цӀалула муфтияс. Жакъаги. Гьеб ункъо къоги лъугӀун, лъабго къо выходной, кидадай лъугӀунин вукӀунила жив абулеб буго жакъа муфтияс. Жеги гьеб гӀилму цӀализе. Гьагъадинав муфти вуго нилъер. Ахирисеб хӀухьел хӀинкъараб бугин абуна цо къоялъ муфтияс идараялда. Гьеб бугила, гьениб лъимал ракӀалде щвезе бегьулила, хӀинкъизе бегьулила, шагьадаталдасан цинги отвлекаться, гъапуллъизе бегьулила чи, чӀахӀиял чагӀиги бищун хӀинкъулев лахӀзат бугил гьеб. Жинда кколила, гьагъа бакӀалда битӀун ккеялъе бищунго кӀудияб сабаб гӀилму цӀалулев мутагӀалимлъун вукӀин. Гьеб жо оживитьги гьабун, жакъа къоялъги тадрисалда вуго муфти. Гьеб гӀилмияб рахъ босанани, 21 сон бугев чи вугищ гьанив, квер борхе цо. 21 сон бугев гӀолохъанчи, дов нахъа вуго, вахъа тӀаде цо киназав вихьизе. Вале, гьагъаб гӀумруялда вугев чияс АхӀмад-афандияс полностью тӀарикъат лъугӀун буго. Полностью тӀарикъат лъугӀун буго гьагъаб гӀумруялда вугев чияс. Гьабги буго, лъабабилеб качество шажагӀат, бихьинчилъи, храбрость абе, цинги цӀулъи гьечӀолъи, хӀинкъи гьечӀолъи. Гьаб качество гьечӀищ нилъер муфтиясул? ГьечӀо абун кӀалъалев чи валагьиха добго 98-й годалъ гӀемерисел гӀалимзаби, гӀемерисел абилароха, гӀемерисел Аллагьасукьа ответственносталъа хӀинкъун нахъе къана. Амма цо-цоял нахъе къана, гъоб бокьаниги, метер чӀвалин хӀинкъун нахъе къана. Цо-цоял гъоб къоялъ. КӀиабилеб къо букӀана ва муфти цевесев Саид МухӀаммад рахӀимагьуллагь жеги гьесул гьанал кускал ракӀарун жеги лъугӀичӀеб къо букӀана. Нужеца пикру гьабе. Лъолев гьесул бакӀал чи, метер гъовги кьвагьизе бегьула. КъапӀа-къапӀарал гӀолохъаби за руль, муфтиясе кьураб за руль машину садиться гьаризе гӀодор чӀезе хӀинкъулеб къоялъ, гьеб должность тӀаде босана гьес. ХӀинкъулев чиясищ босулеб гъоб тӀаде? Гьеб жо гури бихьинчилъи. Цо кӀиабизеги, 70 гӀалимчи дуда аскӀов вугев рищун тӀаса лъикӀа-лъикӀал дуда аскӀоса чӀван ккезарун, чӀван ккезарун ругеб мехалъ, ломаться-ищ гьавурав муфти? Задний ходищ кьураб гъос? ДагӀватищ тараб гъос? ЧӀварав инсул бакӀалда вас лъечӀей гъос, бихьинчилъи гурищ гьеб жо? ЧӀварав вацасул бакӀалда вац лъечӀищ гьес? Жиндие бигьагойищила букӀараб абулев муфтияс. Эменги кьвагьун, къварилъиялда вугев васасде гьев инсул бакӀалде вахъине кӀолищ абизе. Метер мунги чӀвазе бегьула, гъова вахъе абизе жиндие бигьайищила букӀараб, жиндир кинаб гьумерилищ букӀине кколеб? Гьагъаб храбрость набрать гьабунила жинца, мунапикъзабазе повод кьечӀого букӀине, гъозул мугъал рекине, гьал щал чагӀи чӀваниги нахъе къаларила абун гьезул ракӀалда ккезе букӀине, гьединги лъунила. Гьаб бихьинчилъи гури ва гьеб жо. Гьебги гӀечӀев чиясе гъоб пандемиялъул заманалъ, хӀакимзаби хӀинкъуца холаго ругел заманалъ, бихьина къагӀидаялъ Путиниде, президентасе бугеб положение, бугеб хӀалалъ бицинчӀей гъос. Нижер гьадинаб положение буго, вас, гьаниб. Врачалги хола руго, медикаменталги гӀола гьечӀо. Къварилъи буго нижер гьаниб, кумек гьабе. АбичӀей, хадусеб къоялъ доб Шамхальский зонаялдаса дихъе лично кӀалъан вачӀан цо чи, дидаги лъаларев чиха. Ниж дора цо гӀидалъе жо жанир ун ругьунаб практика букӀан нижер. Цинги медикаментал росунги ун рукӀан ниж гъора цо 600 тысяч рублеялъе Инсан фондалдаса. Цо чи кӀалъалев вуго, жив тӀарикъаталда вугев чи гурила, вас, жив. Жив валагьанила гьаб гьесул обращениялде муфтиясул. Гьанжанир ругел гӀолохъабаз киназго гьарулеб бугила гьесул цо бихьинаб квер босейила гьесда. Жив муридги гурила, жив тӀарикъаталда вугев чи гурила. ХӀаттацин вагьабияцацин абулеб букӀан гьесул бихьинлъи балагьиле, гьедин прямо абизе кӀванила гьесда тӀалаб гьабизе кумекги бугеб положение бицинеги. Гьебги бугури гьеб. Ункъабилебги буго, «Ал-аимма минал Къурайш» абун буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀалкӀун имамзаби къурайшиял балагьил. РатичӀонани гьеб мехалъ цинги более достойный цоги агьлуялдасан. Жакъа нилъер муфти къурайшиявги ккола. ХӀижаз ракьалда силсила буго, силсилаялъул ГӀабдулхӀамид афандиясе щолеб прямой потомок ккола аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Имам Шамилил заманалъ 72 семья букӀан нилъер гьаниб, прямой потомкабазул аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. ГӀабдулхӀамид афандиясул умумул гьеб 72 семьяялъул цоязда гъоркье кколаан. Гьесул нух буго гьавги. Къурайшиявги ункъабго качество буго. Гьарурал выборал прозрачный, справедливый шаргӀалда рекъон руго, агьлул хӀалли вал гӀакъд абула гьелда, гӀурус мацӀалъ абе совет гӀалимов, магӀарул мацӀалъ абе гӀалимзабазул шура. ШаргӀалъ тӀалаб гьабура къагӀидаялъ вищун вуго чи. Ккун вуго тӀаде. Гьев вуго амирул муъминин, бусурбабазул амир. Гьесие мутӀигӀлъи, мукӀурлъийилан ахӀулеб Къуръанги буго. Гьаниб абуна, хӀабашияв нестандартный бетӀер бугев, изюм гӀадаб бетӀер бугев нестандартный. ХӀабашияв ккани гьесиеги мукӀурлъи абун ахӀулев аварагги вуго, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже гьасие гьавгун цадахъищ рукӀине кколила абун суал цӀехезе кканани, рукӀине кколаро абураб жоялъе далил киса босун абулев чияс? Киса босун абулеб жо? Цойги мисалги бачила дица нужее, диналъул вацал. Нужеца представить гьабе гьадинаб жо. Цо залимав тиран, гӀаскарги бачун, унев вуго исламалъул бищун хирияб жавгьар КагӀбаялда тӀаде. Катапультаялдаса речӀчӀун бащдаб КагӀбаги биххула гьас. ТӀаде кӀанцӀун КагӀбаялда вугев имамасул бетӀерги къотӀула гьас. КъотӀараб гьеб бетӀерги бусурбабазул ханасухъе битӀула гьас. Жакъа къоялъ нахъе амир дун вугилан абун гьаб бакӀалда гӀодовги чӀола гьав. Гьелдаса хадуб кьури абуравщинав чи анцӀ-анцӀ чи щибаб къойил до конца жизни чӀвазеги чӀвала гьас. Представить гьабуни гьеб картина? Дица абулеб жо миф гуро, сказка гуро. Гьеб жо буго история. Гьанже суал цӀехеха, гьагъадин тӀаде ккарав залимав, тиранав амирасда, имамасда цевеги вахъун гъос как балеб мехалъ, нахъа чӀун как базе нилъеца бегьули бегьулари шаргӀалда рекъон? Гьесда нахъ бараб как бецӀине кколи нилъеца кколари? Суал гурищ гьеб жо, гӀакълу логичный суал гьечӀищ гьеб жо? Гьеб жо буго история. ГӀабдуллагь ибну Зубайр лъалагури нилъеда киназдаго. Аварагасул кӀудав асхӀаб вуго, сахӀабияв вуго. Цинги Зубайр ибну ГӀавамил вас вуго. Гьесул хъизан Асма йиго, Абу Бакар асхӀабасул яс йиго. ГӀабдуллагь ибну Зубайр ккана Абу Бакар асхӀабасул внук. Зубайр ибну ГӀавам ккана ГӀаишатил племянник, Абу Бакар асхӀабасул внук. Аварагас гьитӀинав чи хӀижамаялъул биги босун, цо бацӀцӀадаб бакӀалда тӀейилев витӀарав чияс ракьалде аварагасул би тӀезе бокьичӀого гьекъола гъос аварагасул би, гьитӀинав чияс. Цо-цо бакӀалда жужахӀалъул цӀа гьасда хъваларилацин абула. Аварагасул асхӀаб ГӀабдуллагь ибну Зубайр тӀадеги вачӀун ХӀажжажица чӀвана, габурги къотӀана, Марванихъеги битӀана. Катапульталъ речӀчӀун КагӀбаялъул часги бихана. Наглый къагӀидаялъ гьаб бакӀалда тӀадеги вахъун, жив вуго гьанив амир абун, ахӀун абизеги абуна. Аллагьас бижараб къоялъ анцӀ-анцӀ табигӀинги чӀвана, цо-цо асхӀабзабиги чӀвана. Амма цеве вахъун гьес как балеб мехалъ, нахъа тӀадеги вахъун ГӀабдуллагь ибну ГӀумарица гьесда нахъа как бана. Гьесда нахъа бараб, залимав амирасда нахъа бараб как дуца щай бецӀичӀебан цӀехараб мехалъ, кинав вугониги гьев амир вуго, гьев гьениве вукӀине бокьарав бетӀергьан вуго абун бецӀичӀо гьес. Катапультаялдаса КагӀбайищ бихараб муфтияс жакъа? Аварагасул асхӀабищ чӀварав? АнцӀ-анцӀ табигӀинищ чӀварав? Гьанже ахиралда дир суал, гьадинал суалал раккаразеги, гьанже гьудулав чи жамагӀаталъеги киназегоги. Нужеда бихьана гьаб ахирисеб соналъ 20-30 гӀалимчийила ругел чагӀи, бакӀ-бакӀазда данделъун, муфтиясда данде хӀалтӀизе данделъулел рукӀин. Бищун гӀажаибаб, удивительный жо абилин нужеда. 30 соналъ гьимун цоял-цояз салам кьезе ракӀ битӀунеб букӀинчӀев кӀиго цӀаларав чи, ахирисеб соналъ за чашечку чая парноялда данделъулел руго. 30 соналъ цоял-цоясе гьумер битӀичӀев кӀиго цӀаларав чи парица гьарулел руго, чай гьекъолеб буго цадахъ. Суал буго гьаб жо, сунца гьев 30 сониса данде гьавурав? Общий жо батунха, муфтиясда данде хӀалтӀи. БичӀчӀани, жеги гӀажаибаб жо абили, тӀарикъаталъул чи жив, муридила жив вугев чиги, вагьабияв жив вугилан чӀарав чиги, Турциялда вукӀа, СагӀудиялда вукӀа, данделъун цадахъ чай гьекъолеб буго, гьимулел руго, суратал рахъулел руго. Ле, гьазул гӀакъида батӀи-батӀияб буго, гьас мун мушрик абула, гьас дур устарасда капуравил абула, дуца ширк гьабулеб бугил абула, мун гьасда гьимула, мун гьавгун чай ккватавула. Сунца гьав кӀияв цолъизавурав цо жоялъ, муфтиясда данде гьабулеб хӀалтӀиялъ? Дица абулеб жо, цинги без факта абулеб жойищ? Дица абулебщинаб жо доказать гьабизе кӀола дида. Обосновать гьабизе кӀола дида, доводги буголъи. Нужеда рагӀичӀогойищ муфтият нажасалъ размазать гьабизе кколила абураб кӀалъай? РагӀарабищ, рагӀичӀебищ? РагӀичӀев чиясе дица битӀила гьеб, гӀенекке лъикӀ. Планги буго гьазул. Гьеб планалда сверухъ данделъулел анцӀ-анцӀ цӀаларал чагӀиги руго гьазул. Муфтият биххун гурого, чӀоларого кӀалъалаги руго гьал. Гьал цинги гьагъаб муфтият размазать гьабизе кколин абурав чияса аскӀов цоясда хадув цояв чӀахӀи-чӀахӀийила цӀаларал ругел чагӀи, дос ахӀа-ахӀараб бакӀалда бачал гӀадин ине кканани. Гьеб щиб жо? Гьебищ Къуръан? Гьебищ хӀадис? Гьебищ бегьулеб шаргӀалда? Имамасда данде вахъа, цо пуланав пускада нахъа вилълъайилищ хъван бугеб Къуръан-хӀадисалда? Бугогури гьезул кинабго хӀалтӀи бугогури цебе бачӀун. Гъоз внутри себя бицунеб букӀарабги лъидал бачӀун бугеб. Щибил абулеб гъоз? Дагъистан биххине кӀоларо муфтият биххичӀого абулеб гъоз жудода гьоркьоб. Гъозда муфтият батана барьерлъун, крепостлъун, Дагъистан биххизе биччалареб. Лъил заказ тӀубалел чагӀи гьал Дагъистан биххизе къваригӀарал чагӀазул гурищ? Логика гурищ гьеб жо? Гьанже, гьудулав чи, гьедин бицанани, ГӀемераб жо буго бицине, гьанже дир суал гьадинаб буго. Гьагъалщинал цӀаларал чагӀи дица дун даже достойный мутагӀиллъун рикӀкӀуларо, валлагьи, рикӀкӀуларо. Дир суал буго гьагъал гӀалимзабазде. ГӀалимзабин кинха гъоза абила цӀаларал чагӀазе. Гьаб дида батараб жо тӀахьазда, достойныйги дицаго дун рикӀкӀуларев мутагӀиласда батараб жо. Гъоза батичӀищ? БатичӀищ ва? ГьадагӀанабги жо цӀаличӀо чагӀищ гъов? Дидаса 100 нухалъ цӀикӀкӀара цӀаличӀи гъоз? Гьаб аят цӀаличӀищ гъоз? Гъоб хӀадис цӀаличӀищ гъоз? Доб история цӀаличӀищ доз? ЦӀалана. Кутакалда лъикӀ цӀализеги цӀалана, дидаса гӀемераб гӀадамазеги бицана гъоз гъоб. Сунцаха гъов риччаларел жакъа къоялъ нилъер амирул муъминин, имам, Дагъистаналъул прозрачный къагӀидаялъ вищун тӀад лъурав имамасда нахърилълъун чӀечӀого, батӀаги кӀанцӀун, гьеб биххиялда данде хӀалтӀизе сунца гъол тӀамулел? ХӀасадалъ, жахӀдаялъ, тӀокӀаб жо гуро. Нуж балагье, дуниялалда тӀад бокьараб хӀукумат бице нужеца. Бусурбаназул хӀукумат, гӀарабазул босе, турказул босе, бокьараб босе. Бокьараб хӀукумат гьагъадин прозрачный, справедливый къагӀидаялъ муфти жакъа вугеб. Бицеха бокьараб. СагӀудиялда иш вугев? Кин ккарав чи дов? Королас гурищ дов назначить гьавурав? Корол кин ккарав чи дове? 100-100 сона СагӀудиялъул колонизациялда гъоркь бугеб. Балъгояб жойищ нилъее гъоб бугеб? Яги цоги хӀукумат босеха, гӀараб хӀукумат босе. Керен бухун цо чи лъугьанани дагӀба базе, доба бугила искренний исламила абун. Нилъеца гьесие цо неудобный суал цӀеханани, киндай жаваб кьела гъос? ГӀиракъ букӀа, цогидал хӀукуматал бусурбаби рихизе, чӀунтизе, военный базаби НАТОялъулги Америкаялъулги щиб шагьаралдаса дай речӀчӀана? Через океан гъозул ракетаби гъура щолареб мехалъ. Балагье хали, хъищтӀе хали. Гьададинав муфти кица кивго вуго, нилъер муфти вуго шаргӀалдасан миллиграмм кьуричӀого вищарав. Жакъаги муфтияс абулеб буго, жинда цӀехолел гӀадамаз Дагъистаналда цо къоялъ щай данде кколареб кӀал биччайги кӀал кквейги. Жинца жаваб кьелила гьелъие. Нуж муфтияса нахърилълъанани цолъулел жамагӀат. ЛъугӀанила гьа. Амма нуж спокойно рукӀине жинца жавабги кьелила. Гьаб 25 соналъ цониги шаргӀияб масъала жинца фетва букӀа, хӀукму букӀа гьабичӀел, расул къадар миллиграмм шаргӀалдаса къватӀив вахъун. ШаргӀалдаса къватӀив вахъун хӀукму гьабуларев муфтиги вукӀаго, гьесда нахърилълъанани цолъулеб Дагъистанги букӀаго, щайилаха нахърилълъунарел? Гьаб бихьарал чагӀаз абизе бугила, чӀухӀараб калам бугин гьасул, жинцаго муфтияс абулеб буго гьечӀел, гьедин абиялде ккеялъ абулеб бугил. Цолъизе бокьун буги, муфтиясе гӀенекке, цолъула. Жинца гарантировать гьабулеб буго, гьанже лъизегӀанги кьечӀо, гьанжеялдаса хадубги кьеларо, гӀалам данде чӀаниги шаргӀалдаса къватӀиб бахъараб цониги хӀукму. Гьелъул магӀна бичӀчӀарал чӀахӀиял чагӀаз, хас МухӀаммад гӀадинал чагӀаз абулеб нужеда рагӀичӀи, гьединав муфти щвей мечта бугил. Лъида бихьичӀеб гьеб? Гьев щив, щибго абизе жо лъаларев я дуниял бихьичӀев чийищ гьев? КӀиго васги шагьидлъарав, переменал, переломал Дагъистаналда ругеб мехалъ, дин цӀунизейищ бугеб, биххизейищ бугеб абураб положениялда дин бугеб мехалъ, гъова жанивги вукӀарав, анцӀ-анцӀ устарзабазулгун сухӀбаталда гьудуллъиялдаги вукӀарав, психологги, мудрейший чиги, цинги дов бакълъухъа кӀудияс доб халат, гьанже гьаб ахирисеб бащдаб лъагӀелалъ дагӀба балеб халат гьечӀей? Муфти кӀудияс абуна, МухӀаммад ГӀарифицаги цоги хадур рукӀарал устарзабазги агьлуялдацин букӀин бихьизе течӀеб халат щвараб бакӀ балайилан же. Гьалда сверухъ гьабулеб бугебщинаб цирк. Дов бакълъухъа кӀудияс абун буго, щивдай витӀилел гъов СагӀид-апандиясухъе гьеб халатги босун. Истихараги гьабун, гӀемеравги ургъун Хас МухӀаммад ватун вуго. Гьанже Хас МухӀаммадги вачун унев водителясул суал буго гьанже гьас балагьулеб. Гьев вачун унев водитель ургъизе ккелила мухӀканав чи. Дов ХӀасан ХӀилми, дов МухӀаммад ГӀариф афандиясул нукасда тӀаде чӀун руго. Истихарги гьабун буго, бихьизеги гьабун буго, витӀун вуго, кьун буго. Гьанже гӀодун вуго СагӀид-апанди, къуддиса сирругьу, жив агьлу гьечӀил гьаб жоялъе. Жакъа гьагъадин балъаргъулеб халаталъул буго хабар бицунеб, гьадаб йиб халатха, преемственный халат. Гьас ан буго, жинца ретӀин кӀоларила, гьадин реликвия гӀадин гӀаги цӀунун телилаха, рас кьун бугелъул. Гурил ан буго Хас МухӀаммадица, дуда ретӀи абунин, жинца амру тӀубазе кколил. РетӀун буго, гӀодов накабазда ккун гӀодун вуго. Гьагъадин цӀунун, гьагъадин кьун щолеб гьагъаб халаталъул иш буго жакъа балъаргъун. Гьелъул ккараб нужеда киназего лъала. Гьаниб цӀацӀан, доба цӀацӀан, доб букӀана, гьаб букӀана, гьерсал бицун, сунду бицуней жал гьагъал? Гьев руго, жакъа къваригӀун буго муфтиясул статус, гьале гьаб суалалда жаниб бицухъе, гьеб гӀодобегӀан гьабизе къваригӀун буго гьазие. Щай лъали, точно гьаб ход букӀана ГӀусман асхӀабасда данде. 6 соналъ тӀегьана ГӀусман асхӀабасул халифат. Гьаб 6 соналъ гъол хӀалтӀулел рукӀан цо жоял тӀад. Щиб жо лъали? Первый радалда какаралаан дов мунафикъас. Первый радалда. ЖамагӀаталда цеве вихьулебщинаб бакӀалда варагӀалда вукӀунаан. Щибизе? 6 сонида жаниб гъов вихьаравщинав, гъовгун пересекаться гьавуравщинав чияс абулаан, гьасасан тӀабигӀат берцинав чиго ватиларин. Гьав вукӀана целенаправленно ГӀусманги ГӀусманил халифатги чӀунтизе унев чи. 6 сонидаса гьас байбихьана щиб гьабизе? Диктофон хӀалтӀизабизе. Кина къагӀидаялъ? Доб мехалъ доб диктофон букӀунаха, тӀамчида хъвараб диктофон, жакъа буго записалъул диктофон, цого цо жоха. Щиб ас абулеб? Гьас абула, Басраялда тарав амир ГӀусманица, гӀагарав чиги вугила гъосул, националистги вугила гъов ГӀусман асхӀаб. Балагьила гъов залимав чи вугил. Гьанже гьаб вопрос разбирать гьабизе моцӀ, кӀиго моцӀ гӀанисе заман унеб. Жакъа гӀадин ватсапги гьечӀеб, интернетги гьечӀеб, самолётги гьечӀеб, варанабазда доваги а, доба следствиеги гьабе, мухӀканги гьабе, нахъе жаваб бачӀинегӀан жеги кӀиго сох биччалеб. Багъдадалда гьебго жо буго, Шамалда гьабго жо буго, доба кибалиго цо жеги щибалиго буго, слух за слух, слух за слух, цого цо жо хенола, хенола, гьобоца гъоб тӀех гӀадин, ролъ гӀадин хенолеб буго мехалъ, рядовой гӀадамазда ккана: «Вагь, унгойищха ГӀусман справиться гьавулев гьечӀев?» Гьей! ТӀоцересел гӀасрабазда ГӀусман асхӀабасул хӀакъалъулъ 20-ялдаса цӀикӀкӀун аварагас абураб хӀадис лъаларогойищ гъол щакдарарал? Жакъа 1400 сон ун хадуб нилъеда ракӀалдаса лъалел хӀадисал. Гуро, гьединанха божизарун мацӀаца. Бугьтаналъун ГӀусманида тӀад. Гьеле гьебго метод буго жакъа. Бокьун бугищ дуе цо мощный къапараб организация биххизабизе? Гьеб организация создать гьабурав лидер, гьесде щаклъи бижизабизе кӀванани гьеб биххула. Гьелъ буго гъоба речӀчӀулеб. Гьелъ буго гъозие муфти устарлъунги гьечӀо абун чӀезабулеб гъоз. Муфтиялсаги нахъе гьавизе кколила чӀезабулеб гьез. Ле, дуца гьедин щай абулеб, мун щибаб сонив мун хӀежалде витӀула муфтияс? Эрпелисасе абулеб буго, дуца гьедин щай абулеб? 12 абилеб соналъго устарлъиялъул ижазаги нахъе анила, гьес гӀодо малакьги мерхьанила гьеб. Гьелдаса хадув устарги гьечӀила ав абун. Валлагьи, жинца абичӀеб абу гьедулев вуго. Гьес абурав чи вачараб мехалъ цеве, далун бетӀергун чӀолев вуго. Гьелда хадуб гьас абулев вуго: «Ле, гьудулав чи, лъагӀел буго муфтият ганчӀида тӀад гамачӀ течӀого биххине лъугьун гӀадамал. Гьаб бихине лъугьаравщинав чияс стрелка битӀулеб буго перевалазда нахъе, Буйнакскиялде, Шурагьиса кӀудияв чиясде тӀаде. А, вилълъа, абе гьадаб бакӀалдасан къватӀибе цо кӀиго калима. Гьалги долги чагӀаца абулеб жо, гьал бугьтаналги, муфтияс гӀалимзаби чӀвана, муфтияс гьаб халат бахъана, муфтияс цо щибалиго гьабуна, гьал жалазда харбазда жанир ниж гьечӀо, нижги муфтиги муфтиятги цо чагӀи руго абе, абуларо. Гьа, дуца абулеб батичӀонани, гьале делегация гӀалимзабазул биччай Шурагьиса кӀудиясда тӀаде. Гьаз абила гъосда, гьаз гьарила, гьаз щвезабила гъосда щун батичӀони гьаб информация. Уна гьал дора, кӀалтӀаса жанир риччаларо. КӀудияв чи унтун вугин, памяталда гьечӀин абула, жив эрпелисас неадекват ун абула. Цин хадув арав хархарав хъизаналъ виччаларо, минуталъ пикру цӀунилеб хӀал устарасул гьечӀила абула. Гьанже интернеталда ГӀабдужалил афандиясе нижеца гӀайибал гӀунтӀизарулел ругин абун статьяби лъола. Бихьизабе, бокьарав чияс, идаралда хӀалтӀулев дун вукӀа, цогидав вукӀа, бокьарав чияс жакъа къоялде щвезегӀан гьетӀаб бербалагьи ГӀабдужалил афандиясул адресалда. Мекъаб бокьараб адаб тараб калима бихьизабе. Бихьизабе хъале. Гьелъул гӀаксалда, гьанив Дилимада щвараб мехалъги, доб культурный доб центраялда, Нечаевкалда араб мехалъги, цоги росабазда арабщинаб бакӀалда ниж гӀаксалда доказать гьабулел рукӀана. ГӀаксалда. Нижеца абулаан, сверухъ ругел чагӀаз буго хӀалеб жо. Гьесухъ информация кьолеб гьечӀо, гьесие муфти кӀудияв вокьула. Балагье хъале ютубалда. Жакъа цинги жудоцаго информация тӀоцебе гьесул памяталъул зарал ккун бугил абун информация кьурав чи щив къватӀив? Нужеда лъалагури. Лъалагури, щайха нилъ цинги лъалари гӀадин чӀоли? Цониги жо я жакъалъизегӀан абичӀо, я жакъа абуларо. Щай? Щайгурелъул абизе ихтиярги кьоларо нижее. ЧӀани, гьаб ахирисел лъагӀелалъ доб Шурагьиса рокъоса кӀудиясул тӀалаб гьабулеб жо букӀан кӀиго жо. Гьагъаб идара биххичӀого чӀеларо абун лъугьарал анцӀ-анцӀ цӀаларал чагӀиги нижги цо чи гуро, нижги муфтиятги цо чи руго. Гьеб жо абичӀо. Я ахӀун анкьго-анкьго нухалъ нух вачӀинчӀо. Я добаса къватӀиб информация кьечӀо. Гьеб мехалъ цинги нижеца абула, муфти кӀудиясги абула, биххизе теларила, вас, гьаб жо. 30 соналъ СагӀид-афандиясги 70 гӀалимас, шагьидасги жудур би рухӀги кьун, гьаб бакӀалде щвезабураб, жакъа жиндир дагӀват дуниялалдаго тӀибитӀараб, гьаб механизма, система наладить гьабураб, гьаб гьобо гӀадин хенолаго гьадинищ букӀараб идара? Муфти кӀудияв идараде щвараб мех 18 хӀалтӀухъан вукӀана, уборщикал, охранникалгун, водительгун малъун цадахъ. ТӀокӀав чи вукӀинчӀо. Жакъа балагье мун, Америкада вуго нилъер представитель, Китаялда вуго нилъер представитель, Босниялда вуго нилъер представитель. Щиб гьабулел чагӀи гъол, анкьго соналъ цӀализеги цӀалун дора? ДагӀват гьабулел. Гьол гьабизе жо тӀагӀунищ дол дора арал? Гуро. Доб нулевой годаз муфти кӀудияв ун вуго СагӀид-афандиясухъе, къуддиса сирругьу, доб аскӀоб мадугьал чечаназул доба ккараб жоги буго. Нилъер гьаб бакӀалдаги рагъа-рачари гьабулеб буго, гьаб бакӀал чанго атакаги гьабуна. Цо рагъалдасан нилъер Дагъистан цӀуниялъе щиб гьабундай лъикӀ кӀудияв дандбазе? Дос абун буго, дида кколил къватӀирехун нилъер цӀаларал лъимал дагӀваталде ритӀанани цо Аллагь гурхӀун рагъ тӀаде биччаларин. Гьадаб соналдаса нахъе муфтияс къватӀир чагӀи ритӀана. Жакъа нилъер лъимал къватӀир гьечӀеб шагьар щиб бугеб Россиялъул? Россия тун къватӀибехун. Гьагъадин берцина хӀалалъ дагӀват гьабиялъ гурищ нилъер жакъа гьадал чӀахӀиял чагӀазул рагӀабаздалъун Дагъистан цӀунун бугеб рагъалдасан? Гьеб гьедин муфтияталъул хӀалтӀиялъ, дагӀваталъ гьеб цӀунулеб букӀин лъан гурищ жакъа кьабулеб бугеб тушбабаца? Гьеб дир ответ гуро гьеб. Гьев живго муфти кӀудияс ниж араб мехалъ рокъоб абуна, гьаб киса-кибго кьабулеб бугила гьаз, гьанисан, добаса давление создать гьабун, цинги гӀайибал чӀван, дискомфорт создать гьабун, перекрывать гьабун, бугьтанал лъун, гьаз конкретный къагӀидалъ расшатать гьабулеб бугила гьаб идара. Нужеца цӀеханани, гьазие къваригӀараб жо щибила абун. Жинца жаваб кьолила, гьазие данде кколареб кӀиго жо бугил, нилъеца гьабулеб. КӀиго жо. ТӀоцебесеб бугила гьаб нилъеца гьабулеб дагӀват. Ислам тӀибитӀизабиялда тӀад гьабулеб дагӀват бугил данде кколареб жо гьазие. КӀиабилеб бугил, нилъ ругила барерал гӀадин гьазда цере Дагъистаналда рагъ гьабизе биччаларел. Гьаб кӀиго жо бугил гьазие данде кколареб жо. Гьагъадин гъо бугин абун жодода гьоркьоб бугеб общениецин буго нилъехъе. Щун. Гьагъан данде хӀалтӀулел чагӀи гьечӀи, гьез мухӀканго кӀалалъ абулеб буго, муфтият бугегӀан заманалъ Дагъистаналда биххизабизе кӀоларо. Цин муфтият биххе, хадуб Дагъистан биххе. Гьанже гьагъадин гьагъал чагӀи чӀун ругеб мехалъ, Дагъистан биххичӀого теларо, идара биххичӀого теларо, тӀарикъат чӀунтизабичӀого теларо абун гьагъал чӀун ругеб мехалъ, жакъа нилъ чучине бегьили? Бегьилива? ШаргӀалда рекъарав имамги нилъер вукӀаго. Гьенир чучила абун кинха хъван бугеб? Бегьуларо гьедин. Ахиралдаги кигӀан халалъаниги, СагӀид-апандияс абураб нужедаго рагӀана. Гьос абуна, динги къварагӀарав, халкъалъе маслахӀатги къварагӀарав, цолъиги къварагӀарав чиясе гьеле идара. ХӀарп хисизабуни? Гьабунива, бихьана гури нужеда гьеб жо. Лъабго жо абуна гъос, меседил рагӀаби руго. Динги къварагӀарав, халкъалъе маслахӀатги къварагӀарав, цолъиги къварагӀарав чиясе гьеле идара, дида тӀокӀаб жо лъаларо. Аллагьу акбар. Я больше ничего не знаю и знать не хочу абураб жо ккола гьеб. Гьеб цо нухалъ абураб жойищ гьеб? 98-й годалъ Арчи букӀараб мажлисалдаса бахъун ахирисеб жиндир цинги дуниял тезегӀан ЧӀикӀаб букӀараб мажлисалде щвезегӀан киб бугониги гьелде ахӀулаан СагӀид-апандияс. Гьеле идара, гьеле муфти. Гьеб гьедин букӀанин тасдикъ гьабулев чӀагояв устарги вуго. Накълулъарав устарги вуго, Энхелоса кӀудияв, Мала МухӀаммад устар вуго, чӀахӀиял чагӀи руго. Жакъа нилъее гьагъадин нилъеца тасамухӀго биччан танани, рехун танани, цо дагьаб раскачка бугил абун, нилъ рорчӀуларо, диналъул вацал. Нилъедаго ракӀ унтиялъ абулеб жо буго. Цойги муфтияс абуна, гьаб соналъ кутакалда гьури багъаранил, гъоб къуватаб гьури бугеб мехалъ, гъветӀалда турараб пихъ бортулеб гӀадат букӀунил, бортулел доб, чӀезе кӀоларел доб, гьуриялъ толарел доб, бортулел доб, гӀезегӀан чагӀиги рортанил. Амма гьаб гьанжелъизегӀан букӀараб жо цветочки рукӀанил абун гъос. Раскачка ещё впереди. КъапӀун чӀайил. Аллагьас нилъее тавфикъги, иманги, бихьинлъиги кьеги, гьагъадагӀан бацӀцӀадаб къагӀидаялъ, шаргӀалда рекъон, прозрачный къагӀидаялъ кинабго жо гьабун буго, бугеб мехалъ, гьагъадин вачӀарав нилъер имам кквезе. Гьединав имам кквейила абун ахӀун абулеб Бухарияс бицараб кьучӀаб сахӀихӀаб хӀадисги буго, ХӀузайфатица цӀехедал, халатаб хӀадисги буго, кӀиго чи вукӀине бегьула, гьаниса цояв, гьаниса цояв. Гьасги Къуръаналъул аят цӀалула, гьасги Къуръаналъул аят цӀалула. Аварагас абуна, гьагъазул цояв вугил, дагӀват гьабулев, жиндир дагӀватги гьеб гьечӀил, гьес ахӀулеб бакӀги алжан гьечӀила, жужахӀ бугила, къоси бугил. ХӀузайфатица абула, Бичасул авараг, нижеда батӀа вахъине кин лъалевила гъов нижер заманалъ ругонани? Жакъа гьечӀогойищ бугеб Къуръан аяталъулги хӀадисалги цӀалулел цӀаларал чагӀи, гьарахъалдаги, гьарахъалдаги. БатӀа кин рахъин нижеда гъов лъалил абун цӀехараб мехалъ, аварагас абуна, нуж жамагӀатгун рукӀайил, гьеб жамагӀаталъул имамги вугеб мехалъ. Гьелейил нужер хвасарлъи. Жакъа нилъ жамагӀат буго, нилъер жамагӀаталъул имам муфти вуго, гьев муфти, муфти аби гъосда, амир аби гъосда, имам аби гъосда, гьеб цо статус бугин абулев ахӀун ГьоцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммадги вуго, цинги цере рукӀарал МуртазагӀали ГӀурада руго, Амирхан гӀадинал чӀахӀиял гӀалимзаби руго, гьеб цо жо буго, цо статус буго, гьев нилъер имамул агӀзамги вуго, гьесие мукӀурлъизе нилъее тӀадаб буго, цинги, хӀатта цинги залимав амир вугониги, гьесиеги мукӀурлъи абунин Къуръаналъ абурав ГӀабдуллагь ибн ГӀумарги вуго. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.